Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, hnub no kuv zoo siab yuav coj peb mus saib cov txiv no nawb. Cov no mas Nyab Laj hu đậu bắp no nawb. Nws yog ib yam tshuaj zoo heev, peb tsum mus nrhiav los cog nawb. Cov txiv no nws zoo ua tshuaj rau, pab tau rau yus tus tib neeg lub cev. Mas ua li no, nws noj mas koj muab cov txiv no coj los kib lossis cub lossis ncu kuj tau huv si, yog ib co zaub xwb, tab sis mas nws pab tau rau yus lub plab sab hauv rau rau mov na. Ntawd mas nws ntxiv tau rau cov nplaum nplaum hauv, nws zuaj zaub zuaj mov zoo, kom yus xam tau cov zaub mov no yus noj mus xam tau rau yus lub cev zoo na, tsis raug tus mob plab kem na. Qhov kawg nkaus lus mas tsis ntsib tus mob plab kem na, yog noj cov no ntau na. Mas ib peb hnub phem tau ib pluag noj, mas yog pab tau rau peb tsev neeg qhov zoo kawg nkaus mas khaj tus Hmoob kuj khaj tau kho na. Khub ob no mas nws zoo tau rau cov tib neeg lub qhov muag ib mas yog laus lawm, lub qhov muag sij plooj plooj, cov dawb dawb tsis tshua pom kev hauv lub ntsej muag na. Khub ob mas cov uas saib saib xov tooj es ua yus lub qhov muag plooj tsis pom kev lawm na. Mas cov khub li no mas nws pab tau rau cov no zoo tuaj na. Nej ntsia tseeb tseeb os, lub txiv mas zoo li no, muab phua ob sab mas zoo li no na, ho muab txiav ob tog mas zoo li no. Nej tsim zoo zoo, nej mus nrhiav los cog rau yus tej qab vaj tsis taug, yus thiaj siv thaum twg thiaj tau siv na. Mas khub peb mas nws ua tau rau cov txiv neej lub dag lub zog muaj puv tuaj kho kho. Tsis tas li xwb, tso ua rau tus txiv neej no nws tseem puv tau dag tau zog muaj zog li tus hluas tuaj, nws tseem ua tau txiv neej ntxiv tuaj, thiab nws haj tseem nrog tau poj niam tuaj na. Mas qhov peb mas yog li ntawd os. Mas qhov peb yuav muab yoom lub no mas peb muab coj mus kib los tau, hau los tau, mas ncu los tau, mas peb coj mus siv mas siv li ntawd. Nws muaj peb khub li no, mas muab yaum rau peb Hmoob, tej twb paub paub lawm no los haj yam zoo, ho cov tsis tau paub no mas nej muab sawv daws mus nrhiav tau nrhiav noob los cog na, tau rau yus siv, yuav pab tau rau yus lub neej os cov txiv no na. Mas peb tham no xwb, kuv muab xaus no, tseem tshuav tej yam thiab tab sis mas kuv tsis tau piav tag, lwm hnub kuv xyeej kuv mam muab piav kom ntxaws ntxaws na. Nyob zoo nej os.